Ndine Jack. Ngani yathu ya lero ndi yachangu. Kuyesesa kuti ndipange yachangu. Ndiye tikupita ku UK, dziko loti tapita ndithu kangapo. Tagwira ni chakumwa ngati chodyera chilipo tati enticheze. Nde ngani yake ndi amayi uyu, dzina yake Cynthia Turner. Cynthia anali mayi wa zaka 55, amakhala ku West Midlands ku UK. Adanalo olimbikira kupemphera basi mu community mwawo nzimayi wokondedwa basi waphe edi, koma anali nzimayi wa single. Amapanga zake, anayi nyumba yake, amagwira ntchito yake zonse zomuyendera zabwinobwino. Chimene panalibe kwa iyeyo chinali banja basi. Kwawo kweni kumene amachokera kunali ku Jamaica. Ma Jamaicans amene ali ku UK pali ma communities ama Jamaicans osiyana-siyana, ena amakhala ku USA, ena amakhala ku UK, koma kwawo ndi ku Jamaica. Ndi anapezeka kuti ku USA kunalinso mzibambo wina. Mzibambo wake uyu dzina yake Leggett Reed. Leggett okhazikika ku USA koma nayenso anali ochokera ku Jamaica. Chabe kuti Leggett zochitika zake zinali zosokonekera nthawi zonse. Samachedwa kupalamula. Nthawi zonse ali ndi milandu, nthawi zonse akuyambana ndi awa. Analinso ndi khalidwe la domestic violence, kukonda kumenya azimayi. Anamanga kangapo kosefa chomenya azimayi komanso macrime osadziwika bwino basi. Nthawi zonse amanga watuluka kabwerebwere mu ndende. Mpaka zinafika ponena kuti ku USA immigration anamtenga kuntumiza kumbweza ku Jamaica kuti uyu asatitopese. Leggett anabwerera ku Jamaica. Ndiye zinachitika kuti Cynthia Reed ananyamuka anapita ku holiday kwawo ku Jamaica. Ndi atapita ku holiday ku Jamaica akucheza ndi family yakwawo kumeneko, anapeza kuti anakumanako ndi Leggett. Anacheza ndi Leggett ucha zabwinobwino. Anthu ena anamuuza Cynthia ucha kuti bambo uyuyu ndi osalongosoka, anathamangisidwa ku USA chifukwa cha makhalidwe osadziwika bwino, ati kumenya azimayi, ma domestic violence, basi kupalamula zosiyana-siyana zosadziwika bwino, kabwerebwere wa mundende. Anamupanga woni kuti usamale naye, koma Leggett ucha anapezeka kuti anamupanga sweet talk kwa basi Cynthia. Nde Cynthia chilichonse anali nacho. Chimene chimangosowekera ndi chani ndi banja. Nde Leggett anamuzitsa kuti ine sindifuna chibwezi chongopanga za chibwana, ndikufuna kukwatira, ndifuna mkazi wa banja. Modi iwe ndifuna nitakukwatira. Nde Cynthia sanachedwe, anapanga maplani onse bwinobwino, anapanga ukwati. Anakwatirana naye Leggett ucha, nkuntenga kubwera naye ku UK. Kumakakhala naye nyumba mwake, chilichonse Cynthia anali nacho. Ntchito yabwino, ndalama zake, nyumba yake. Leggett samafuna kugwira ntchito. Mosakhalitsa Leggett ucha anapeza toyamba dzibwenzi. Nde Cynthia anamfunsa kuti inu ndakutengani uko ndakubweresani kuno, munandilonjeza kuti mukhala munthu olongosoka, zikutani kuti muzipanga izi? Atangompanga question kuyamba kummenya. Cynthia ucha no, ndimakhala bwinobwino ndekha, chilichonse ndimakwanitsa. Iwe ndakutenga uko, sindinakutenga kuti uzakale chipsinjo pa moyo wanga. Akatayankhule kanthu kummenya. Nde Cynthia anangomuthamangisa Leggett ucha kuti you know what, get out, sindikufuna soyi, ndikhoza kupitiriza kukhala amene ndimakhalira. Nde anamuthamangisa Leggett ucha mu 2022. Leggett nkupezedwa wamba kuvutika nangasi akusowa omudyetsa, akusowa omusamala. Nde anamuimbira phone Cynthia ucha kumuuza nena kuti atitani tikambirane. Nde Cynthia ucha anaona kuti okay chabwino ndibwera tizatani tizakambirane. Cynthia ananyamuka kupita kuti akakambirana ndi Leggett. Kumene kunali Leggett iko pa 8 December 2022. Anatsanzika azinzake kunena kuti ndikupita ndikukambirana ndi Leggett. Kenako anthu kudabwa Cynthia sakubwera ku nyumba. Cynthia sakubwera ku nyumba. Anaimba phone ku polisi. Apolisi kuyamba kuyang'ana kuimba phone yake chani Cynthia samayankha. Ena nkunena kuti koma kukangala ati anapita kukakambirana zinthu ndi ndani ndi Leggett. Apolisi nkunyamuka kuyamba kunsakasaka Leggett ucha kupita ku nyumba kwa Leggett kumene amakhala pa nthawi imeneyo. Anampeza Cynthia amenemo atabayidwa ndi mpeni, atafa. Sipanatenge nthawi anamugwira Leggett yo, koyamba ankakana kuti si iyeyo. Kenako anavomera kuti iyeyo ndi amene wambaya Cynthia ifo kuti amakambirana ndi sanamvani wakukambiranapo, koma anamuphera pompo Cynthia. Leggett anapangidwa sentence to life in prison ku UK, ali in prison panopo. Anampanga sentence mu chaka cha 2022. Nde zinazongomvetsa isoni kuti chilichonse mayi wabwinobwino amakhala, anangofuna banja, ananamizidwa ndi munthu wachabe, and chomwe anankupanga anangomuchosera moyo wake. Imene ndi nkhani ya Cynthia
Turner. Zikomo kwambiri.